Ay, sarap kumain. Anyway, another video. So, ang topic natin ay specific weight. So, it is sometimes called as unit weight in other textbooks. So, uh, we denote it as uh, gamma or sometimes uh W. Pero uh, I prefer on using gamma, no. So, by definition, it is the weight per unit of uh, volume of a fluid. So, gaya ng ibang properties na diniscuss natin, ratio ulit siya no? between uh, weight and volume. So, to put that into formula, we say that gamma of a certain fluid is equal to weight over volume. So, in symbol, that would be W over V. So, kung papansin nyo, meron tayong uh, property dito na double, you know, or weight. So, pwede pa natin siyang extract further by using the second law of motion ni Newton. So, F is equal to MA. Uh, pag sinabi nating weight, that would be equal to MG. So, uh, pwede nating i-replace yung W into MG yan, over V. So, kung papansin nyo dito sa ating formula, uh, merong similar na... Uh, ratio tayo mapapansin na m over v na equal din sa density so uh, gamma of a fluid can be also written as uh, the density of a fluid times g or the uh, acceleration due to gravity so yung units na gagamitin natin for this property uh, in SI uh, newtons per cubic meter or We can use kilonewtons per cubic meter. So, in metric, uh, that would be dynes over uh, cubic centimeters. And in English, uh, pounds per cubic feet. Uh, so, take note lang. Uh, so, since water naman yung usual na gagamitin nating fluid for some problems na may encounter natin... Uh, compute natin yung specific weight ng water. So, specific weight of water is equal to density of water times acceleration due to gravity. So, uh, kung maalala nyo, uh, ang density ng water ay 1000 kilograms per cubic meter and yung g, value ng g ay 9.81 uh, meters per square seconds. So, uh, yung density in kilograms per cubic meter ay mo-multiply lang natin sa uh, g or acceleration due to gravity. So, kung mapapansin niyo, uh, yung kilograms pag minultiply multiply natin sa uh, meters per second square uh, that will be uh, newtons. No? So ang maging value natin is 9810 newtons per cubic meter or kapag ka-convert natin siya into kilonewtons ay magiging 9.81 kilonewtons per cubic meter. So so some uh, helpful uh, conversions lang no. So 1 Newton is equivalent to uh, 100,000 dynes or 1 uh, times 10 raised to 5 dynes. So that would be all. Thank you so much.